Amen. Amen. Hallelujah. Oh, Okay. medyo talaga nga exciting na ito Yes. nga. Dumagak ko na ni Sister Lulit, Thank you, Lord. ni Sister Ana Fe. Aha, amen. So, Dumdumag kami. agyaman kami iti dayta nga talaga nga Yes. panagdengdengegyo ket mamati kami nga ti panagdengdengegyo adda dagiti banag nga maresibyo nga nagapuki ni Apo. Amen. Hallelujah. Yes. Amen. So, adda din naikuam ko yung number. Yes, gayam. Dagay kayat na nga makiparticipate. When dagitay kayat natin makiparticipate iti daytoy nga programa, anyaman ti sekta nga ayan mo, welcome daytoy nga programa daytoy ket para iti publiko. Amen. Text kayo lang iti 0999 6968-167 ken 0948-6984-085. Wow, hallelujah. So, naimbag nga rabi tayo amin kana kas enjoyin tayo ladati nalamiis nga panahon dito'y Bagyo, la Trinidad ken dito'y Benguet nga talagang ayon naglamin but agiyaman tayo iti parabor latati Apo Yes, nga. kan kahit kumanggayam pastor nga kablawan da Sir Jesse kan ni Sir Mike, Yes. manager tayo dito sa Z-Radio. Yes. Kapuiti da ito nga programa kat thank you very much Yes, Sir Mike. thank you, Sir and, Mike. Sir Jesse. So Jess, salamat launay iti talagang nakarukat nga puso ken panunot yo iti daytoy nga programa Yes. iti Daily Grace. So okay, mapantayo nga rod iti word iti saon iti Apo tapno iti kasta habang dapat iti medyo oras tayo nga anyway daytoy ket rugi na lang nga mayat ladta nga napintas nga irugi tayo ladta iti saon iti Apo tapno iti kasta ket daytoy iti umuna nga mangrugyan tayo amin. Napintas nga iti saon iti Apo ket talagang patuloy malagipyo nga imbaga ni Jesucristo nga a man shall not live by bread alone but by every word that proceeds out from the mouth of God nga kaya't nga saon inaldaw no kas ano tayo nga mangmangan iti makan taraon iti lasag uno taraon iti emosyon tayo uno taraon ti panunot tayo no kas ano nga inaldaw nga pakpakanen tayo dagitoy nang nangruna daytoy physical nga bagi tayo datayo nga Pilipino ket mangan tayo iti mamin tallo nga major nga makan ken ada iti pasingit na pay nga merienda so talaga nga no kas ano tayo nga pakanen iti physical nga bagi tayo iti taraon para iti physical mamati at nga nang nangruna pay kumanga pakanen tayo nga pakanen iti na espiritualan nga panagbiag tayo because han tayo lang nga agbibiyag iti physical no di ket tallo nga banag ti pagbibiyagan tayo agbibiyag tayo iti espiritu iti soul nga makunkunaken iti makunkuna nga bagi ket amin dagitoy ada iti taraon na. Amen. Iso nga mamati at nga titaraon nga mabalin lang nga makaitud kada tayo iti nutrients, mabalin nga makaitud kada tayo iti pigsa, mabalin nga makaitud kada tayo iti amin nga banbanag nga kasapulan tayo ket awan ti sabali no haan nga daytoy na imbag nga damag maipapan kini Kristo. Amen. Daytoy ti kangkangrunaan nga makan nga dapat nga nga inaldaw nga kankanen tayo. Iso nga kasla ka din manon kadagay chimpon dagiti Israelita nga dumteng to iti panawon nga mabalin nga istoryaon tayo dayta nga naadaw iti Biblia nga dagiti Israelita ket naawanan da iti makan ada ti time nga naawanan da ti makan ngem ada tin saganan ni Apo Dios nga kanenda nga haan nga isuda tinang isagana haan nga isuda tinagmula haan nga isuda tinagaramid haan nga isuda nagluto no diket pandalang pidpiduten ti inaldaw inagsapa nga apanda alaen jay kanenda iti buong aldaw ket So mana niya pastor. isudya kun kunan iti Biblia nga mana Yes. ket day nga mana dapat nga taraon ket dapat nga kanenda ti inaldaw tahanda nga dapat nga madanagan iti kanunda iti sumaruno nga aldaw isu nga dapat dagiti madanagan ket nagidulin da iti mana tapno ti kastangay ket adda kanu ti reserba nga kanunda in the future or kanunda no bigat kanunda ti sumarsaruno nga aldaw ngem di indulin da ket nabangles naeges nadadael ket agyaman tayo tati saon iti Dios insagana na kada tayo iso nga dayta launay iti kayat ni Apo Dios nga iti daytoy nga programa agbalin nga paset kada kayo tapno iti kasta maikan tayo ti gundaway nga mangan iti
taraon para iti spiritual nga panagbiag tayo. Isu nga daytoy nga programa ket makunkuna nga daily grace para kada tayo amin mga daydayaw ni Apo. Okay, irugi tayo garo dito Matthew chapter 22 ket kas iti sigod. Adda ni Kuya Eddie nga gospel announcer tayo, Bible reader tayo pa, Ilocano version na talagang napintas nga daytoy gamin ket teamwork gamin daytoy haan lang nga may maysa nga trabaho daytoy. Kadua tayo ti Dios nga tatrabaho ti Dios kada tayo ket kaduami met da kayo nga agdengdengeg. Dani Kuya Eddie nga mangibasa, adda tayo nga mga saba, adda mangilawlawag, adda dagiti agdengdeng. So amin tayo dito ket talaga nga teamwork nga talaga nga amin tayo adda ti responsibilidad tayo. Hallelujah. Matthew chapter 22 verse 36 aging gana verse 40. Hallelujah. 36 until verse 40. Okay. Hallelujah. Kunana ditoy, mabalin nyo nga isurat iti notebook yo. Yes. Matthew 22 verse 36. Kunana, Maestro kinunana, anya tikang runaan abilin itilinteg. Insungbat ni Jesus, ayatem ti Apo at Diyos mo, iti amin a pusom, iti amin a kararwang, ken iti amin a panunot mo. Daytoy ti umuna ken kang runaan abilin. Ti may kadwa a kang runaan abilin, umasping iti umuna. Ayatem ti padam a tao, akas iti bagim. Dagitoy dua abilin ti pagbatayan ti entero alinteg ni Moises ken ti panursuro dagiti propeta. Okay, so medyo napintas daytoy nga pagrugian tayo. Yes. Because daytoy nga saludsod dagiti adda nga pariseo nga makunkuna nga isu dagitoy dagiti eksperto iti linteg iti dijay nga panawon nga dagitoy ket minister da nga makunkuna iti linteg ni Moses nga nagapuki ni Apo Dios ngem adda iti kayat dangay nga kumanga saludsuden tapno iti kastangay ket kayat dangay kumanga iintrapo no kayat da kumangay nga itenag iti bitag ni Jesus babaen iti daytoy nga klasen iti saludsod. Laglagi po nyo sinaludsod da dagitoy haan nga tapno iti kastaket saludsuden da haanda nga ammon no diket agsal saludsod da tapno lang ikasta adda ti mabirok da nga pangbabalawan da kini Hesukristo. Uno pamadakes da kini Hesukristo. Isu nga dagitoy nga pariseo sinaludsod da nga anya kadi iti kunana jay kang runaan na nga bilin iti makunkuna nga linteg uno linteg ni Moses. So anya iti greatest commandment kunana. So the greatest commandment amo tayo daytoy nga sinungbatan ni Jesus according iti according iti saon metlaeng iti Dios. Tadya insungbat ni Jesus ditoy ket daytoy metlang ti bilin iti Dios nga amin dagitoy kunana itoy nga nakabatay amin dagiti linteg ni Moses kasama na dagiti in propesya or ono paglintegan manipod kadagiti propeta. Isu nga kayat na nga sa uwan amin nga nilaonan ti Biblia nakabatay kunana ditoy nakabatay iti daytoy nga duwa nga linteg. Isu nga adda ti duwa nga major nga linteg nga masapul nga maamuan tayo iti daytoy nga oras ket agyaman tayo numan pay ababapay lang iti oras. I mean to say ababan iti oras tayo ngem agyaman tayo ta maamuan tayo no apay nga insungbat ni Jesus daytoy ta kayat dagarod nga padasen ni Jesus subsubuken da lang ni Jesus ngem amuyo ni Hesukristo ta isuna di sao John 1:1 isuna di sao nga nagtagilasag tapno iti kasta haleluya maamuan ti tao no sino di pudno nga saon iti Dios nga di saon ti Dios ket isuna ni Kristo.
isu nga kunan iti Book of Revelation nga isu na tinagrugyanan na ken isu na tinaglepasana. Isu nga kunan mo lang iti John chapter 1 nga ijay mo lang nga makita nga awan iti naparswa no awan iti naaramid no awan daytoy nga sao ket agyaman tayo ta daytoy nga sao haleluya isu ti insungbat na lang kadagiti sa ludsod dagitoy nga gitoy nga Pariseo nga kunana nga umuna daytoy ti umuna kunana ayatom ti Dios laglagi po nyo ayatom iti Diyos, pakiulit man kuya, ta English kami na ito, kung Biblia. Anyway, hallelujah. Okay, verse 37, dito iti sungbat na Jesus, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. So dito yung umuna nga paglintagan ko di sumaruno ko na umasping matlaeng or parehas na matlaeng ko na isu nga dito love your God with all your heart, with all your soul, with all your might. This is the first and great commandment. Okay. Dilo ka naman kuya. Ayatem apo at Diyos mo iti amin apusom. Iti amin akararwang. Ken iti amin apanunot mo. Daytoy ti umuna ken kang runaan abilin. Okay. So daytoy di umuna kunana. So kaya't nga sa uwan daytoy di pinaka kang runaan daytoy kuma iti number 1 nga makunkuna iti paglintegan iti Dios. Ta kunan dagiti Pariseo nga kayat nga subukan ni Jesus nga maybe kayat nga subukan ti laing na uno agbirok da lang iti mabalinda nga pangbabalawan kini Kristo uno anyaman nga akusasyon nga mabalinda nga ibato kini Kristo. Isu nga diin baga ni Kristo daytoy nga sungbat na maipapan iti linteg kang runaan na amin itilinteg. Mamatiak nga dagitoy nga Pariseo ket handa nga natungpal daytoy. Isu ti rason no apay nga adu iti tao nga matentenag iti daytoy nga klase iti kang kangatuan iti linteg iti Dios because mamatiak nga awan iti makinkaya iti daytoy nga klasen iti linteg. Uray pay dagitoy agsal sa ludsod nga dagitoy. Tawan ti nakinkaya ditoy. Okay? Ket ijay sumaruno mapantayo basit pa ijay sumaruno because medyo nalaklakan sa basit ijay sumaruno. Okay? Tapno iti kasta maawatan tayo nga idiin baga ni Kristo daytoy inbaga na daytoy ngem amuna nga awan iti nakatungpal iti daytoy nga klasen iti linteg wenno klasen iti bilin. Hallelujah. Takayat ni Apo Diyos nga tulungan datayo wenno ipanda tayo iti ayan iti pudno nga ayat because daytoy nga klasen ti ayat ket daytoy di kangatuan nga klasen ti ayat nga awan iti makadanon. Hallelujah. Okay, di number sumaruno. Di may kadwa pastor. Okay, verse 38. 9. Matthew 22 verse 39. Kunana ti may kadwa akang runaan abilin umasping iti umuna. Ayatem ti padam a tao kas iti bagim. Dagitoy dua abilin ti pagpatayan tin tero alinteg ni Moises ken ti panursuro dagiti propeta. Okay. So meaning tuktukoy na to di Ten Commandments. Kasama di Ten Commandments. Uray pay dagiti na isurat na ilanad iti amin nga in propesiyan dagiti propeta nga mangiturturong tapno iti kastaket agtungpal da iti Dios daytoy iti nakabatayan na. So kayat na nga saun iti pundasyon iti ayat iti nga maipapan iti ayat kunanay jay maipapan ti ayat ti pundasyon na daytoy ket isu daytoy makunkuna nga love God with all your heart, with all your soul, with all your might ken ti sumaruno ket isu daytoy kunana nga ayatem ti padam nga tao kas panang ayat mo iti bagim. Okay, so mapantayo pa iti second because karigatan di number 1 nga mapantay pa iti medyo mas nalaklaka. Takitaan tayo nga, maamuan tayo nga, madiskubre tayo nga dagito nga klasin ti ayat. Awan iti uray may sakada tayo nga nakaaramid iti daytoy. Isu nga rod nga uray tupay dagitoy nagsaludsod. Nga kayat da nga babalawon ni Kristo, handa nga actually nga natungpal daytoy nga klasin ti linteg. Awan tinakatungpal kadakwada. Tilang nakatungpal iti daytoy ket daytoy nang ibaga nga awan iti sabali nohaan nga ni Kristo. Hallelujah.
Amen. So nga mapantayo kadi. Kitaan tayo kadi dito verse 39. The second is or di sumaruno is ayatem ti padam nga tao kunana ayatem ti padam nga tao nga kas panang ayat mo ti bagim. Okay. So ladingiton tayo nga ibaga kakabsat nga adamot dagiti tao nga rod nga nagrigat dan tupay nga ayaten ti bagida kas ano dan tupay nga ayaten nga ti padam nga tao. Dadaulan daw ti bagida, Diba? ti drugs, ang dami. Aduda nga talaga nga makondem, handa nga ma-accept iti biyag da, handa nga ma-accept nga iti katatao da, handa nga ma-accept kadagiti aduda iti banbanag tupay nga handa nga kayat iti bagida. Isu nga dagiti daduma agparitoke, dagiti daduma agpaupira, dagiti daduma nagaduti ikargada iti bagida nga awan mat iti dakes na diay. Ngam iti ibagbaga tayo iti daytoy nga nuhang ka nga satisfied iti bagim, unuhang ka nga satisfied tintud ni Apo Dios iti biyag mo. Hallelujah. Kas anong pay ngay nga rod nga maayat iti padam nga tao. Isu nga rod nga nagrigat di number 1. Parehas namot lang ngayon nga narigat di number 2. Because awan iti makin kabailan. Okay, dahito iti kanayon tayo nga ititid nga example na dahito yung tapno iti kasta mas nalaklaka tayo nga maawatan. Idi ko na ni Jesus nga ayatem ti padam nga tao kas panang ayat mo ti bagim. Well, of course no ayatem ti bagim anaya nga igatangam iti bado, gumatang ka ti baro nga sapatos mo, gumatang ka ti relo, gumatang ka ti napintas nga cellphone. Kat kunan ni Jesus, no kasta ti kastam nga mangayat iti bagim, nga gumatang ka, maadaang ka dagiti banbanang, kat kunan no kasta ti wagas nga mang paneknek nga ayatom iti bagim, kastamot nga rod kumaat ikastam nga mang paneknek iti ayat mo ti padam nga tao. So kayat na nga rod nga saun, okay? Kaya't na nga saon, no ginmatang ka ti cellphone mo, nga barbaro, o no ginmatang ka iti badong nga barbaro, kasapulan ang arod nga dagiti kaarubam, igatanga met iti cellphone mo no bado, nga barbaro, gapuna takunan nga ayatem ti kaarubam, kas panang ayat mo ti bagim. Kat mamatiak nga awan iti nakaaramid iti dayta. Sumagmamano, ngem haan nga nagpatuloy. Aladam pay hindi ka Tidaduman tupay kat kas adadagay nga klasin iti attitude nga aladan dan tupay iti kaaruba dang tapno iti kastaket adda iti pagilasinan nga daytoy ti kukwam kundi iti kukwana. But anyway, mapantayo iti sa uni Apo. Example tayo lang diay. Tapno iti kastan maawatan tayo nga nalaing. Nga diin baga ni Jesucristo daytoy haan na nga inbaga tapno iti kasta datayo ti mang aramid. Gapuna ta isuna laeng iti nakaaramid iti daytoy nga klasin iti makunkuna nga ayat. Apay nga isuna laeng. Una ta idi kunana nga ayatem ti padam. Hallelujah, nga kaspanang ayat mo ti bagim. Isu nga rod iti rason no apay nga ni Jesucristo nagtagilasag gaputa ay ayaten na launay datayo. Hallelujah. Ket idi ay ayaten na launay datayo anyaman nga adda ken kuana. Hallelujah, inted na tapno iti kasta. Hallelujah, datayo nga awanan iti relasyon iti Dios nga isuna lang ti adda ti relasyon na iti Dios, isuna lang ti anak iti Dios, isuna lang iti agtawid iti kukwan iti Dios, isuna lang iti makin kukwa iti ayat iti Dios. Ngem gapo iti ayat na kadatayo inted na iti bagina, inted na iti biag na nga mismo. Isuna nga mismo tapno iti kasta. Hallelujah, mapaneknekana nga ti ayat na kadatayo ket kas panang ayat na iti bagina. Madaydayaw ti Apo. Hallelujah. Isu nga kunana ijay nga love your neighbor or love the other people or love the world. Hallelujah. As you love yourself. So tigayam ibagbaga na ijay ket isuna gayam iti nang iti amin nga adda ken kuana tapno iti kasta paneknekana nga ay ayatena gayam datayo. Madaydayaw ti Apo. So mapantayo ijay umuna nga karirigatan. No kas ano nga daytoy nga haan tayo nga kaya isuna tinang aramid kadatayo.
ket idi inaramid na intungpal na para kada tayo. Hallelujah. Adda ti inted na kada tayo nga kasjay mo't lang nga klasin ti ayat ngem nabalbaliwanen. Haanen nga jay bukod tayo nga ayat. Hallelujah. Iti kagapuan, iti wagas tapno iti kasta maayat tayo ti pada tayo nga tao. No di ket jay ayat na nga adda kada tayo isu ti rumswa kada tayo tapno maayat tayo ti pada tayo nga tao. Madaydayaw ti Apo. Tano lang jay ayat iti tao ti as-asahan tayo amo tayo met nga ti ayat ti tao nagpatengga jay makunkuna nga erotic love no ayat nga nagapu iti tao gapu ta inawat tayo nga ayat iti Dios ket jay makunkuna nga agape love, unconditional love nga awan iti kondisyon na ket ti ayat iti maysa nga normal nga tao jay makunkuna nga erotic love nga ket isuday toy jay ayaten da ka no adda maala na kengka. Oh, dayta ti makunkuna nga ayat iti rabaw ti daga. Padawatan na katapno. Isu nga Padawatan tapno padawatan. oan, di ay ti makunkuna nga ayat iti tao ngem adda dagay no mamingsan lading ito tayo nga ibaga nga adda dagay apan da subsubliin jay inted da iti ayat idi damo ngem gaputa nasaktan da ginuradan subliin da ngem mga kasjay ti ayat ni Apo kada tayo. Idiinted na ni Jesucristo tapno maayat na datayo. Hallelujah. Han na nga sinubli diay. No di ket agresponse tayo iti ayat ken respeto iti Dios nga nang ayat kada tayo uray man pay idi man nagbasol tayo. Madaydayaw ti Apo. Hallelujah. Isu nga idi kunanay jay nga ijay sumaruno ket ayatom ti padam nga tao kas panang ayat mo ti bagim. Mabalin tayo gayam nga ibaga nga daytoy gayam ket ibagbagan ni Kristo nga mensahe na para kada tayo gaputa isuna tinang ayat kada tayo nga kas inayat na iti bagina. Hallelujah. Tawan iti sabali nga nakaaramid iti dijay. Yes. Isu nga Kasi iti isingit ko pastora. Rabii da ito 9 to 10. Yeah. Kapo iti naamuanta nga amazing grace adal tayo kaya't tamot nga ibing Yes. iti dingding itanga gundaway. Amen. Amen. Kaya't nga ibingay mat kini pastor dagiti naamuan mi nga tina saya at unay ti Dios kada tayo. So nga daytoy ket daily grace. Yes. Hallelujah. Amen. Thank you, pastor. Amen. Hallelujah. Thank you, Kuya Eddie. So, mapantayo iti umuna. Kunanay jay, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your might. Amen. Kat daytoy jay kangangatuan, daytoy ti number 1, daytoy ti greatest commandment nga makunkuna, nga love God with all your heart. Yes. Ngam idi bagbagan ni Jesucristo daytoy, okay? Makita tayo ditoy nga awan iti tao nga nakaaramid iti daytoy. Awan ni uray maysa nga nakaaramid. Uray pay dagiti inmun una nga propeta, inmun una nga adalan, inmun una nga tao nga nailanad na isurat ditoy Biblia, haanda nga naaramid daytoy nga klasin iti ayat. Handa nga na ayat iti Dios iti amin. Jay tupay kaarubam ngarod nga istoryaan tayo jay sumarunon tupay nga kuna tayo kat nag-fail tayo di how much more di umon una di ba nag-fail tayo ijay second amin nga tao nag-fail ijay second ngem agyaman tayo tagbabaan kini Kristo. Hallelujah. Haanen nga jay ayat tayo ti ilaslastog tayo unuhan nga jay bukod tayo nga ayat ti iparparang tayo iti Dios. No di ket jay ayat ti Dios isu iti inawat tayo, isu ti pinati tayo, isu ti adda kada tayo, isu ti agbungbunga kada tayo. Ket no maamuan tayo daytoy nga haan tayo nga kabailan. Hallelujah. Ni Jesus lang iti nakin kabailan nga nang ayat iti Dios. Imagine, inayat na datayo. No kas ano ti panang ayat na iti Dios, kas tamot lang ti panang ayat na kada tayo. Isu nga babaen ken kuana, hallelujah, naaddaan tayo iti makunkuna. Uno nagunod tayo ti makunkuna nga agape kind of love. Yes. Hallelujah. Yes. Nga jay ayat ti Dios kada tayo awan kondisyon na. Tahaan nga inayat ti Dios datayo, idiin mo na nga datayo tinag-ayat. Tiin mo na nga nag-ayat kada tayo.
isu iti Diyos Ama nga intud na ti anak na tapno iti kasta maayat na datayo nga haan nga kuma nga dapat nga maayat. Amen. Imagine, inawagan na datayo nga managbasol, naawagan tayo iti Biblia nga haan nga karapat dapat nga maayat, haan nga karapat Nalintag, uray maysa. awan na lintag uray maysa. Anyan, Imagine di ay ngem gapo. iti ayat na. Wow. Anyan nga ayat. Because of His love, Yes. intud na ti anak na tapno iti kasta dayta nga ayat intungpal na jay mutlang in bagana nga love God with all your heart, with all your soul, with all your might. Katawan iti nakaaramid idi dayta noahaan nga ni Hesus Kristo lang. Idi ay ayatun na iti Diyos intud na ti bagina, intud na nga mismo ti biyag na tapno iti kasta daytoy nga ayat ket matungpal ket no daytoy nga ayat ket natungpal ti Dios Ama mabalinan nga ayaten iti sangalubungan. Hallelujah. Yes. Isu nga naglawag iti John 3:16. For God so loved. Yes. Ayat ko launay di sa unga so. Kasta Hallelujah. launay. Hanang ako na nga inayat na datayo laeng. Haan. Isu nga ti ayat ti Dios haan lang nga lang. Hallelujah. Kasta But ti ayat ti launay. Dios ket so kasta launay. Yes. Nga pinaneknekan mismo ti anak na isu nga inted na gaputa ay ayatun na ti Dios iti amin ken kuana iti amin nga pigsana iti amin nga bagina iti amin nga panunot na ay ayatun na ti Dios isu nga haleluya inted na ti biag na para kada tayo ijay krus ti Kalbaryo. Haleluya. Ket pastor kas anu ngay nga rod nga ayatun tayo met iti Dios. Okay? Ken kas anumot ngay nga rod nga ayaten tayo ti pada tayo nga tao. Okay. Daytoy ti kunana iti 1 John chapter 4. 1 John chapter 4. Anyway, ituloy tayo to daytoy in case nga han tayo nga malupas but I believe nga dapat iti oras tayo chapter 4 verse 10. Okay. Basa niyo ta pastor wag no Basa- isasak na dagos Ano nilo paano? Okay. Ano? Okay, punta na dito. Hallelujah. 4, 1 John. 1 John. First Ayan, John tama. 4, Yes. verse 10. Verse 10. Daytoy ti pudno akay papanan ti ayat. Oho. Saan Okay. agapo ta inayat tayo ti Dios no di ket inayat na tayo. Taimbaon na ti anak na a pakapakawanan dagiti basbasol tayo. Amen. Isu nga ti ayat iti Dios nang rugi ken kuana. Yes. Haana nga inayat iti tao, gaputa ti tao inayat da nga inmuna iti Dios. Yes. Actually iti Biblia tinalikudan da iti Dios. Mhm. Ngem ti Dios managayat lata uray pay kasta ti katangken uno ing kastan iti tao iti Dios ngem ti Dios ay ayaten na lata ti tao. Isu nga tapno maayat na ti tao kasapulan nga itud na ti ayat na. Hana lang nga laglagipon yung nga kunana nga daytoy ti ayat. Hana nga kuna nga inikan na lang datayo ti paset iti ayat na. No di ket ti inted na nga mismo jay kakaisu na nga ay ayat na gaputa ti ayat na adda ijay anak na isu nga inted na jay anak na tapno maayat na datayo. Amen. Hallelujah. Yes. Hana lang si ka nga inayat iti basit nga banag. Uno hana ka nga inayat iti 50% iti ayat na. No di ket inayat da ka. Hallelujah. Inayat na ka, pinakawan na pa. Pinakawan na ka. Basbasol. Inayat Tayo. na ka. Hallelujah. Nga ti pamaneknek nga ay ayatun na ka inted na ti anak na. Yes. Hallelujah. Isu nga ko na dyan naglawag yung verse 10, 1 John 4 verse 10. Not that we love God. Haan nga jay ayat tayo iti Diyos, no di ket jay ayat ti Diyos kada tayo. Mhm. So kayat na nga saon, idi awaten tayo ti ayat. Hallelujah. Mabalin tayo nga makapag-respond iti Diyos ti ayat. Dayaw, panagyaman, hallelujah, panagdayaw keng kuana, panangrespeto keng kuana, ken aminen nga banag, hallelujah, gapu iti ayat na nga addan kada tayo, madaydayaw ti Apo. Isu nga idi intungpal ni Jesus, nga ayatem ti Dios idi bagbagana mamatiak nga inbagana diya iti bukod na nga bagi ta isu na lang ti makaaramid ijay ket no inawat tayo dayta nga ayat maayat tayo iti Dios. Hallelujah. Mabalin tayo nga agrespond iti dayta nga klasin iti ayat.
Hallelujah. Ta inawat tayon dayta nga perpekto nga ayat iti Dios para kada tayo. Hallelujah. Ket mapantayo met ijay sungbat ijay sumaruno no kas ano tayo nga ayaten ti pada tayo nga tao. Hallelujah. Okay, so ti ayat nga hallelujah, iris-respond tayo iti Diyos, wano pa nagyaman tayo iti Diyos, kat isumot lang nga jay ayat nga inawat tayo kenkwana. Hallelujah, isungahan nga jay ayat tayo, ti imabalin tayo nga ilastog iti Diyos, ay ayatek si kaapo, ay ayatek si kaapo, hallelujah, tama diay, nga mas napinpintas nga maamuan tayo, nga tayo tiin muna nga inayat ti Diyos, tapno iti kasta, mabalin tayo isuna nga maayat. Tanuhan nga inted iti Diyos ti anak na, awan iti mamaay na, iti araramiden, iti tao, nga mangdaydayaw iti Diyos. Hallelujah. Tahan tayo nga mabalin nga dayawon ti Diyos, san tayo nga mabalin nga ayaten iti Diyos, no hana nga inted di mismo nga anak na, tapno iti kasta ada iti wagas, nga dayawon tayo ken agyaman tayo iti Diyos. Hallelujah. So, iti John chapter 13, verse 34, hallelujah, tani. Chapter 13. Nairuwam tayo iti oras na. Hallelujah. John chapter 13. Amen. So magmamanulang nga bersikulo kat napanan ti oras. But anyway, hallelujah. Anyway, every night dito verse 34, kuya. 34 pastor. 34. 34. Wow, hallelujah. Okay, una na dito ibabalik niyo may surat John 13 verse 34. At dabaro abilin nga inted ko kada kayo. Yes. Agin nayat kayo. Kas iti panagayat ko kada kayo. Kas tamat kuma ti panagiin nayat yo. Amen. Amen. So nakita yung tinagdumanay jay inmun una nga sa sungpat ni Jesus ijay sa ludsud dagiti pariseo nga kunan dagiti pariseo anya ti kang runaan na nga linteg iti paglintegan ni Moses ket kunan ni Hesukristo ayaten nyo ti Dios iti amen nga pigsayo, amen nga panunot yo, amen nga adda kada kayo. Imagine jay kunana nga amen. Adda kaday makinkaya nga makaited iti amin. Awan ti makinkaya nga makaited iti amin. Ni Hesukristo lang iti nakinkaya nga nakaited iti amin nga addaken kuana. Isu nga iti krus ti Kalbaryo. Talaga nga lamo isuna. Talaga nga awan uray maysa nga adda iti banor na iti pasek iti bagi ni Kristo. No diket iti krus nga talaga nga ti English na ibaga nga strip naked. Talaga nga awanan pulos kunana nga talaga nga awan iti addaken kuana. No diket ti amin nga addaken kuana ket lunod, kinarigat, sakit, amin nga klase nga nagresulta gapu iti basol da Adam ket isu ti addaken kuana. Tapno lang ti kasta ijay panagungar na, hallelujah, ket maitid na kada tayo iti biag nga agnanayon, hallelujah. O madaydayaw ti Apo. Isu nga idiin baga na nga love God with all your heart, with all your soul, with all your might. Isu na tinakatungpal ijay tapno iti kasta, hallelujah. Awaten tayo nga umuna di ayat ti Dios tapno maayat tayo, hallelujah, iti Dios, hallelujah, iti pudno nga klasin iti ayat. Iti daduma, okay? Iti dadumahan nga amin. Yes. But iti daduma, malagip da lang nga ayaten ti Dios no addaan da. No nasungbatan ti kararag da. No naaddaan da ti dawdawaten da iti Dios. Yes. No mamingsan, no han nga masungbatan, addamat dagiti daduma nga babalawon da pay kitdi iti Dios. Uno pabasulen da pay kitdi iti Dios. But amuyo kakabsat ti Diyos managaya. Hallelujah. Isungarod nga inted na ti anak na kat madamdama. Ba, sublian tayo ito ijay. Romans chapter 8 verse 32. But apan tayo pa John 13 verse 34. Okay. 34. So in baga na ijay nga, a new commandment. Ikang kayo ti baro nga tulag. Wow. Nayat kayo. Hallelujah. Kas iti panagayat ko kada kayo. Kas damat kuma ti panagiin nayat yo. Amen. So ti baro nga tulag nga klasin ti ayat tapno maayat tayo ti pada tayo nga tao. Haan nga jay ayatem ti pada nga tao kas panang ayat mon ti bagim. Because ag-fail diay nga klasin ti ayat. Ag-fail nga kanayon diay nga klasin ti ayat. Gapuna ta adda dagiti mamingsan nga klasin iti karirik na nga han mo nga feel nga maayat, han mo nga feel nga ayaten isuna or han mo nga feel nga iti ayat ken kuana ngem idi kunan ni Jesus nga ayaten ti padam nga tao kas panang ayat mo
iti bagim para gayam ken kuana diay ti para kada tayo itata isu daytoy John 13 verse 34 nga ayatem ti padam nga tao haanen nga kasya panang ayat mo iti bagim no diket no kas ano nga inayat daka ni Jesus inayat daka ti Dios haleluya kastameton iti wagas nga mang ayat ka iti padam nga tao manaydayaw ti Apo haleluya isu nga diay nga ayat nga inted na kada tayo, inbilin na kada tayo. Hallelujah. Mamatiak nga isu kuma iti rumuswa, iti puspuso tayo. Mamatiak nga isu kuma iti rumwar, agresulta iti puspuso tayo. Haan tayo nga ibasar, iti panang ayat tayo, ti pada tayo nga tao. No kas ano nga ay ayaten tayo, ti bagi tayo. No diket ibasar tayo, jay ayat ni Kristo nga da kada tayo. No kas ano na da tayo nga inayat nga awan kondisyon na mamatiak nga mabalin tayo nga ayaten dagiti pada tayo nga tao nga awan met iti kondisyonan. Hanen nga kas panang ayat mo ti bagim. Tati kas panang ayat mo ti bagim adda nga adda ti kondisyon na dayta. Adda nga adda iti kasukat na dayta. Ngem di inted ni Kristo nga ayat tapno iti kasta agbalin tayo nga epektibo iti daytoy nga ayat. Hanen nga di kas panang ayat mo ti bagim no diket kas panang ayat ni Kristo para kada tayo. Hallelujah. Kat kayat mi man nga ilepas iti daytoy nga verse, okay? Because manulang nga minuton, okay? Romans chapter 8. Sorry. Romans chapter 8 verse 32. Okay? Ito yung may sanga nagpintas nga maamuan tayo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Verse 32. Romans 8 verse 32, di na impaidam ti mismo nga anak na, no diket indaton na, nga agpaay kada tayo amin. No impaay na ti anak na kada tayo, dinto kadi si sasagana, amang tedmet kada tayo iti iso amin. Wow! Oo nga pala ano. Idiinted na ti anak na. Yes. Hallelujah. Wow! Idiinted na ti anak na. Kabsat, binanggit pa iti Ilocano nga, di na inpaidam. Kuna na, di ba, kuya? Hana nga inpaidam, haana nga inimot, haana nga indulin ti anak na. No diket inted na ti anak na, tapno iti kasta. Hallelujah. Para kada tayo, kat no inted na ti anak na, din, kaya namot lang nga ito dagiti banbanag. Kunana, isu amin, dagiti banbanag nga magapuken kuana. Madaydayaw ti Apo. No inted na ti anak na, then how much more pay nga rod iti panakaagas? How much more pay nga rod ti ayat? How much more pay nga rod dagiti banbanag nga dawaton tayo kinkuana? Yes. Tati anak na isu amin ti adda, isu lang ti adda iti Dios. Ta isu iti amin iti Dios ti anak na. Ket inted na para kada tayo. So dagiti babasit pay nga banbanag. Hallelujah. Ngay ket mabalin na met lang nga itud kada tayo. Hallelujah. Gaputa ay ayatena datayo. Madaydayaw ni Apo. Hallelujah. So mabalin nga ijay tayo pay nga ilepas iti daytoy nga hallelujah mensahe tayo iti daytoy ta sumaruno may binubigat tayo nga ituloy tapno iti kastaket umuneg tayo nga umuneg iti dijay nga klasen iti ayat iti Dios. Amen. Hallelujah. Isu nga de nga 9 to 10 after the tropang Franklin kini tropang Victor daytoy daily grace tayo nga programa. Okay, hallelujah. Kanayo nyo nga makadwa iti daytoy nga rabi ni Kuya Ede, kanda ito kabsat yung Ariel. We are happy to share you always iti daytoy daily grace tayo iti naimbag nga damag. Hallelujah. So sakbay pay man nga pumakada kami iti daytoy sumagmamano nga minuto. Bayan nyo kadi nga kablaawan mi da kayo, bayan nyo kadi nga ayat ken jay nangagan tayo nga sao ket bayan tayo kadi nga isu iti agtalinaed iti puso tayo. Ket bayan tayo nga isu iti mangited iti napintas nga klasen iti turog tayo tata. Bayan tayo nga arakupen da tayo iti Santo Espiritu, arakupen da tayo iti ayat na ket mamatiak nga iti bawat maysa kada tayo ket daytoy nga ayat nga naawat tayo ken nangagan tayo itataket isu ti ayat nga adda kada tayo ken agtalinaed kada tayo. Wen Apo agyamang kami iti daytoy nga oras, daytoy nga panawon ken daytoy nga programa nga sika iti nang irokat gapuna ta ay ayatem launay da kami. Ket salamat ta daytoy nga
programa ket agpatpatuloy iti everyday 9 to 10. And Father, we thank you nga dagiti listeners ken nagbuybuya. Salamat. Hallelujah. Tanuman anya iti birbiruken da anya ti saludsud da anya iti kasapulan da uno anya man dagiti banag nga kayat da nga magun-ud iti daytoy nga biag. Agyaman kami Ama, tababaen iti saom ket isu iti kagapuan iti amin nga banbanag. So Father, we thank you. Daytoy ket nagapukeng ka, daytoy ket programa ken dagiti agdengdengeg. Salamat iti napintas nga rabii. Salamat ta agpatengga iti daytoy nga rabii iti saon iti Dios nga agtalinaed kadakwada. Ket agyaman kami nga iti sumarunong aldaw addamanen iti insaganam nga sao para kada kami. So Father, we thank you. We love you because you first love us. Thank you in Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Pastor Gatwa. Kablawak man Yes, dito'y, go ahead. tayo Sir Fred Rigunan Yeah. ken ni Pastor Joel Tagasen madamada ka nung agbuy-buya ka nagdingding. Sir Joel, schedule tayo dito Kuya Fred. Danto ti schedule Padangan dito. ka kami panding tayo dito ng Yes, programa. amen, amen. So thank you very much. Okay, bye-bye tayo. Blessed Umaga kami. night to everyone. Good night. Good night. Ben yung God bless nga to all. daily grace will gonna serve you daily. Yes. 9 to 10. Pagayam nyo, Kuya Eddie. Amen. And ni Pastor Ariel, mangibatbati dinaimbag, nga rabi iyo amin. Okay, music para kada kayo nga awan ti malabasan.